Dzień dobry, nazywam się Olga Paleczna. Na dzisiejszym spotkaniu chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób zrobić z filcu takiego ptaszka. To on jest ptaszek dwustronny, ma szydełkowe nóżki, ale my możemy zastosować sobie taką wstążeczkę i koraliczki to będą jego nóżki. Zastosujemy też piórka, będą nam potrzebne, no i filc przede wszystkim, no i wzór przede wszystkim. Troszkę nitki z igiełką, szpilki, żeby poprzyczepiać to wszystko ze sobą, no i oczka. Oczka różnego rodzaju, albo z jedną dziurką, albo po prostu jakiś taki koraliczek typu grzybek. Nożyczki oczywiście, no i zabieramy się do pracy. A więc możemy też się posiłkować taką książeczką ozdoby z filcu. Jest biżuteria i akcesoria. Ze ścinków, które nam zostaną, możemy po prostu sobie zrobić właśnie albo bransoletkę z takich kolorowych w kształcie kwiatuszków, albo takie kuleczki, komu co potem będzie pasowało. Więc wzięlibyśmy sobie po prostu z tej książeczki na kalkę techniczną, odrysowali i na karton odrysowali sobie ptaszka. Tu mamy już ptaszka wyciętego z tekturki. Przykładamy takiego ptaszka do filcu. Można bezpośrednio sobie wyciąć, ale ja mam takie mydełko krawieckie i tym mydełkiem krawieckim obrysowuję sobie cały ten kształt ptaszka. I mamy już jednego ptaszka. Żeby wykorzystywać jak najmniejszą część filcu, to można obrócić, żeby po prostu jak najmniej było skrawków. Tutaj celowo mogę zrobić taką rzecz, że kawałek dzióbka nie będę rysowała, z tego względu, że ten dzióbek będzie tak czy tak obcięty, bo ptaszki mają ewentualnie czerwone dzióbki. O, ale chcemy zaznaczyć, że w tym miejscu mniej więcej jest właśnie dzióbek. Z poprzedniego materiału, czyli z filcu innego, wycięłam sobie już wcześniej właśnie z tych ścinków skrzydełka. Możemy mieć albo fioletowe, albo żółte, albo takie ceglaste, albo takie pomarańczowe. Więc weźmiemy się za wycinanie naszego ptaszka. Ostrymi nożyczkami, ostrożnie oczywiście, poza granicą tego naszego mydełka, żeby podczas szycia nam te mydełko po prostu nie było widać. Tu sobie zaznaczymy, że on miał dzióbek i wykroimy jedną część naszego ptaszka. Zostaje nam taki kawałek. Starajmy się po prostu potem wszystkie kawałki wykorzystać. Robić recykling. Można właśnie już potem sobie zrobić jakąś inną biżuterię czy jakiś inny drobiazg, który będzie ładny, bo własnoręcznie zrobiony. Mamy dwa ptaszki, prawą stronę i lewą. Odłożymy sobie ten filc na bok i te ścinki tak samo. I tutaj mamy jedną stronę ptaszka, tutaj mamy drugą stronę ptaszka. Teraz sobie przykładamy. Wcześniej już też przycięłam sobie dzióbek, więc możemy sobie ten dzióbek, popatrzcie, tu w tą stronę położyć,
ale z tej strony musimy go obciąć, prawda? Bo nie ma dzióbka fioletowego, tylko po prostu przyłożymy sobie ten dzióbek. I szpilką możemy sobie go przyczepić. Odwrócimy i popatrzcie, jaki piękny ptaszek. Jeżeli go przyłożymy jedną część do drugiego ptaszka, to drugą część możemy też obciąć, bo już wiemy, która jest. W niektórych właśnie tak obcinane pojedynczo elementy czasami nam się po prostu nie zejdą, więc musimy dociąć te niechcące takie nasze wykrzywienia. Mamy prawo po prostu, to jest ręczna robota. Tu zostawimy sobie taki, bo ogonek może być taki rozczapieżony. To nam się przyda do wypełnienia potem. Wypełnimy w środku naszego ptaszka. Więc mamy już dzióbek przygotowany. Teraz powiedzieliśmy sobie, że weźmiemy sobie takie ładne zielone skrzydełka. I też musimy te skrzydełka z jednej strony szpilką i z drugiej strony położymy sobie ptaszka, żeby było równo. Teraz obracamy, przytrzymujemy i ładnie szpilką tylko na jedną część, bo musimy je po prostu przyszyć. I możemy się zabrać za szycie. Mamy jeszcze nóżki. Tutaj mamy jedna nóżka będzie. Zrobimy węzełek, ale ten węzełek zrobimy taki podwójny. Jeszcze raz go przełożymy, bo ta dziurka jest taka troszkę za duża. Nadmiar tego obetniemy. Tak. I znowu nam się te dwa kawałki przydadzą i to będą naszego ptaszka nóżki. Gdyby ta tasiemka była jeszcze większa, to byśmy od razu zrobili właśnie taką pętelkę, na której by ptaszek mógł wisieć. Ale niestety taka krótka tasiemka, więc musimy ją niestety schować. Będzie miał takie długie nóżki i zrobimy mu przyczepimy mu tu właśnie tą szpileczką. Tak. I już mamy takiego ptaszka. Teraz musimy dobrać oczka. Albo takie ciemne, albo takie ładne żółte. Takie ładne żółte. No ale takie ładne żółte to i koraliczek taki piękny musimy tu dołożyć. Dobrze, mamy, co prawda nie są jednakowe, ale jeszcze mamy taki. Nie, zrobimy takie. I mamy wszystkie elementy już do szycia. Bierzemy sobie nitkę z igłą, nawleczoną już mam. Zrobimy sobie węzełek. I teraz przyszyjemy sobie, chociaż jeszcze możemy zrobić w ten sposób, przyszyjemy sobie oczko, ale jeszcze musielibyśmy po prostu doczepić sobie piórko. Skoro on ma zielone skrzydełko, to i zielone piórko będzie ładne. Więc ostrożnie, klejem na gorąco przyczepimy sobie piórko. Tu
będzie czubek tego piórka. Jeszcze chwilkę. To możemy sobie przyszyć fastrygą. Wcale nie musimy naokoło czy na okrętkę, tylko fastrygą, bo przecież jeżeli my to mamy mieć na naszej gałązce jakiejś w domu czy w ogródku powiesić tego naszego ptaszka, to on może być po prostu taką tylko fastrygą przyczepiony. Mamy już, ale przejdziemy sobie jeszcze, żeby przez ten tylny, przez tą tylną nitką, żeby przyszyć mu oczko. Wkładamy przez koralik i z powrotem przez ten jednodziurkowy koralik. Będzie piękny nasz ptaszek. Proszę bardzo, jakie ma ładne oko. I teraz zakańczamy szycie oczka. Oczywiście już sobie zrobimy pętelkę, żeby przytrzymać. Może nasz klej już się rozkleił. W takiej odległości sobie przyczepimy te piórko, żebyśmy potem jak nitką z igłą przechodzili, żebyśmy po prostu tak? I jeszcze sobie doczepimy dzióbek. O, podstawka się zaczepiła. Tak. Dzióbeczek. I nóżki też możemy przyczepić. O. Mamy już piórka, mamy przyczepione nóżki, ale nie mamy jeszcze naszego wieszadełka, więc nasze wieszadełko też już mamy przyczepione. O, wszystko już mamy przygotowane. Teraz tylko przyszyć drugą stronę. Ptaszek ma dzióbek, ptaszek ma oczko, coś mu te oczko troszkę lata, więc musielibyśmy poprawić po prostu jeszcze te oczko. Czemu tak nam się to... Dobrze, może przyczepimy, żeby go wzmocnić, tę nitkę, która nam się tam popuściła. I teraz szyjemy drugie oczko. Przez koralik, przez biały koralik i z powrotem przez żółty koralik. I teraz mamy tutaj tą część naszego skrzydełka do przyszycia. Nie trzeba się martwić i przejmować, że te skrzydełko ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fastryk, a tu będzie przykładowo 9 albo 7.
To nie ma znaczenia. Najważniejsze, żeby po prostu było przyszyte. Żeby się przytrzymało, żeby nie odpadło. No i trzeba uważać, żeby właśnie nie zaczepiła nitka o coś, bo nam zepsuje całą pracę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a my zrobimy 7. O, 7. Mamy nóżki, mamy wszystko już przygotowane, więc teraz możemy zacząć szyć. A skoro my mamy już tu jedną nitkę u góry, to możemy po prostu przyłożyć naszego ptaszka prawą stronę do prawej strony. Oczywiście możemy sobie dać, żeby nam teraz równo wyszedł brzuszek z nóżkami, brzuszek z drugim brzuszkiem. To takimi dużymi szpilkami sobie przyczepimy i będziemy szyli. Oczywiście też fastrygą. Tutaj mamy, o proszę bardzo, naszego ptaszka i fastrygą sobie przyszyjemy. Fastryga znaczy raz w dół, raz przez materiał i troszkę dalej w drugą stronę przez materiał. Można za każdym razem wyjmować, a można też po prostu zrobić o tak, jak harmonijkę na igłę naciągać ten filc i potem przeciągnąć i już mamy taką ładną część ptaszka przyszytego. Tu już mamy i szpileczkę odkładamy i teraz mamy nóżki. Jedną nóżkę przyszywamy, po prostu tylko go złapać, żeby tam wiedzieć, że tam na pewno jest złapana ta nóżka. Drugą nóżkę złapiemy. Jak już będziemy gdzieś na wysokości dzióbka, to możemy wypełnić ptaszka takim specjalnym wypełniaczem bawełnianym. Można go kupić w sklepach, a możemy po prostu też zrobić kawałkami właśnie tego filcu, który nam gdzieś tam z tych ścinków pozostaje. I teraz łatwiej nam omijamy ten klej, gdzie dzióbek był właśnie klejem przyklejony, więc teraz nam będzie łatwiej po prostu nie wkłuwać się igłą do tego kleju, tylko do 3 warstw filcu. O, jesteśmy już poza główką i teraz będziemy zaszywać tą część, ale musimy po prostu napchać tego naszego ptaszka. Więc wcześniej żeśmy mieli tu takie małe ścineczki, które tam wsadzimy. Nic się tu nie zmarnuje. Włożymy do środka i mamy taki jeszcze wypełniacz. Skoro jest tam część taka luźna w ogonku, to nie może być tak mocno napchany. Musimy go tak leciutko tylko napchać.
posilimy się, będziemy się posilać takim szydełkiem, nie, paluszkiem jednak. Wypchniemy tam część. Teraz część pójdzie tutaj do brzuszka. Wcale nie musimy go robić takiego puchatego, aby po prostu miał taką, nie był taki płaski, tylko lekko wypchany. Jeszcze tu szpileczka nam została, żebyśmy się nie ukłuli. I teraz jeszcze wypchniemy główkę ptaszka. Jeszcze kawałek. I możemy śmiało zaszywać. Mnie się bardzo podoba. Jest taki ładny, różową tasiemkę dostał do powieszenia. Tak ładnie kolorystycznie jest zrobiony. No na to trzeba wszystko zwracać uwagę, żeby nam się podobał. Żebyśmy byli zadowoleni z tego, co żeśmy własnymi rączkami zrobili. Jeszcze raz, dwa. Powykrzywiamy go troszeczkę, w sensie już mamy, zakończamy ptaszka. Pętelkę robimy. Przeciągamy przez cały igłę z tej strony, żebyśmy wiedzieli, że nitka jest gdzieś tam głęboko w środku, że już nam się nie rozsupła. Nożyczkami odcinamy i mamy takiego pięknego ptaszka. Mnie się bardzo podoba. Dziękuję.